Wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mang Tembang Channel. Iya, kita akan bereksplor atau pepegian atau apa sih namanya, ayab-ayaban atau yang disebut kalau di Betawi mah anclang oncong kebon. Kita nyari yang namanya sosok-sosok ya. Kali aja ada bocah lagi pada apa gitu, apa ada memedi, apa ada apa. Ini mungkin di malam Jumat Kliwon ini ya, menjelang penutupan bulan puasa ya. Kita lihat memedi yang belum pada ditangkap alias yang belum pada dikurungin di sono. Mungkin banyak, ada kira-kira ada memedi dua tiga ini mah. Kita soalnya agak-agak serem di sono. Ntar juga kita masukin bocah-bocah katanya di situ. Kita nanti menggunakan bocah nih, kita masukin memedi, biar kita bisa berinteraksi dengan sosok makhluk gaib di sana. Oke, sekarang kita kelalang keliling dulu di sono, barangkali kita nemuin sosok-sosok ya. Ikutin terus bersama Mang Tembang Channel. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita udah di tempat lokasinya ini, di yang dianggap tuh agak lumayan serem ya. Coba kita zoom dulu, lumayan lah tempatnya. Kita cari ini lokasinya di dekat kuburan Kristen kalau kata kita mah ya. Nah, ini juga lapangan lumayan serem nih. Nanti kita mencari-cari lalu rumah. Nah, ya di sini kayaknya lumayan serem di sini. Wah, saya deg-degan juga nih kayaknya. Kita wah, kayak ada apa itu? Entar lu. Kita zoom. Wah, kamera ngeblur. Wah, kabur dia, kabur dia. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, kita masih mencari-cari sosok-sosok ya. Kali aja gitu ada apa gitu, iya. Namanya juga kita lagi kayaknya di atas lumayan nih. Aduh, wah lampunya udah mulai redup ini. Coba. Lah, ada apa nih? Wah, apaan ini? Apa ini? Memberi berak. Kata kali memedi berak. Atuh berak di kebon. Wah, lah, iya dah, kira memedi. Oh, iya, maaf ya. Maaf. Iya kawan-kawan. Bocah lagi berak, kita kira kali memedi, bocah lagi berak. Alah. Ini angker juga nih emang bener-bener. Memedi. Kentut. Siap gak? Siap banget. Oke, iya. Siapin ya. Kita pasukin kentut ya di sini. Coba tolong kameramen. Saya lumayan tadi peci saya. Peci. Siapa udah ini, siapa? Lah, peci ini bawa ya. Ini dibawa peci. Ya tadi peci kita lupa kita taruhin ini. Kenapa nih? Mana gatal banget kutu mulu. Ya, nanti kita akan berinteraksi, bertanya-tanya sama ini bocah, tapi kita pasukin kentut dulu ya. Apa yang mau dipengenin dia itu, apa mau mengetahui apa. Kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Rujak. Aku minta rujak. Rujak. Mak, ini malam ada rujak. Rujak. Rujak ganti gado-gado ya. Rujak. Rujak. Setan rujak. Kita rujak. Benar. Rujak. Wah, pengen rujak bahaya, bahaya kawan. Kita susah nyari rujak mah malam-malam. Ini susah. Minta apa? Rujak. Wah, ribut rujak aja ini mah, bahaya ini kalau gini caranya. Ganti anu ya. Ciki ciki. Agak rujak. Pengennya rujak aja, kita bingung rujak, ada rujak kameramen malam nggak ada ya? Nggak ada. Langka. Ganti anu ya. Teh jus, mau teh jus. Agak rujak. Wah, pengen rujak. Bahaya ini, kita susah rujak malam-malam. Ya, kita keluarin aja dah kalau begitu mah, rujak langka. Aduh. Kerasa, Tahu nih, Bang, gua ngapa? Puyeng-puyeng pala. Set, lemas banget badan gua. Ya, ini kayaknya cuacanya juga udah mulai agak-agak malam nih, bahaya juga. Tadi juga setannya minta rujak, puyeng kita minta rujak. Wah, ada buak pisan itu. Ya, cuaca udah waktunya udah nggak bagus juga ya. Oke. Kita close close dulu, penutupan, tolong. Ya, besok kita bikin acara konten-konten nggak yang dibilang kagak jelas juga gitu, nanti kita ini lagi. Ada buak juga di sono tadi, soalnya ada sosok-sosok yang aneh juga, palasnya juga udah mulai boden ini ya. Oke, sampai jumpa di malam Jumat berikutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.